nata seconder châta Pupa Vaviehasa, S. Vaviehasa, Senior Vice President MTP Chennai Headquarters a châ. Minute recorder pathôh y pi ta, first minute recorder châta Pupa N. Sambon Peilhôtha, Assistant General Secretary, keima ei châ. Second recorder châta Pupa T. Beihrona, Secretary Art and Culture châ. Third recorder châta Pupa T. Vapeichhuakhu, Secretary Games and Sports châ. Agenda he MTP tao awpa tahpa liata khata, agenda sâhrawh liata kha hnei pi ta, kha liata khata, agenda sâ chaki zy palâ ta, sâ no zy kha a thipa châ. Miakhana liata agenda sâ khana kha MTP tao awpa liata khata, Town Branch tawhta MTP General Headquarters Executive Member pakha sai rôpa châ mawh sy tahpa ta Siaha tlâ MTP Branch ta ama vaw pangia pakha ly kawpa ta paryhsapa a châ. Miano liata MTP Branch Sub tawhta pathaihna noh, MTP General Headquarters pachhuahpa nohpa ta a hmâ tyhpa châ mawh sy, kô tawhta tahpa MTP Branch ECM vice ta ama vaw pangiapa châ. Lôra kawpa ta a pyhpa a châ. Miathôhna liata MTP Sub Headquarters tawhta eima area, within bracket sub area, awnano chhôh reference map 6 by 6 feet taokhaipa ta sub area rarina châ liata taokhai awpa khona tahpa MTP Sub Headquarters Phura ta vaw taokheipa châ, lôra kaw ta a pyhpa a châ. Sâ palihna liata sport chôchâ châta he, eima reih no heta agenda he alypa a y ha ngaita, pakuapa ta serial number sâ palih nata sâ hrawh kha, vaw khata reipa a châ. Sport liata Mara thyutlia zy hmasie via thei nawpa ta MTP term chhôh liata MTP Cup, MTP General Headquarters pachhuahpa nohpa ta hnei tyh awpa khona, Chhuahlô Sub Headquarters nata MTP General Conference hnei lei kô ta MTP Branch Sport Meet hnei tyh awpa khona zy hnoh Sub Headquarters zy ta ama vaw pangiapa châ, hmô khata reipa châ ta, he he lôra kawpa ta pyhpa a châ. Miapangawhna, MTP founder Pupa Vâlua Hlychho lei thlâsu Saikao thlâ o taopathi awpa khona tahpa MTP Sub Headquarters Saikao ta ama vaw pangiapa châ. Vârâh tlai reipahmôpa châ tawhta, he he atahmâ duahmo liata cha ongoing statue founder sie ngai hapa a châ vâta a pyhpa châ vei. Miacharuna liata Siaha hawhkâ TP Ferry hleidy dao pathao ha awpa châpa vâta, TP Ferry liata MTP Welcome Gate he taopa châ sala tahpa khona Amotla Sub Headquarters ta ama vaw ngiakheipa châ. Vârâh tlai reipa a châ tawhta, he chô he atahmâ duahmo liata cha tao mâ leipa châ sala, Mylâ ha daihti liata palôh liata theipa châ mawh sy tahpa ta pyhpa châ vei. Miasarihna, MTP Culture Meet, MTP General Headquarters ta pachhuahpa nohpa châ mawh sy tahpa khona, Upa T. B. Hrona, MTP General Headquarters ta agenda vaw ngiapa he aly kawpa ta paryhsapa a châ. Miachariena, branch liata leadership training, branch leader zy châta hnei awpa khona tahpa Upa S. Vabeihasa, MTP Headquarters agenda vaw ngiapa châ, lôra kawpa ta paryhsapa a châ hra. Miachakina liata, chhihna phana liata Mara saw nata Siaha District he he typing mistake a y ta pangiasa ta, maniah chakao chaveituhpa, rairuna chatô hnaolatuhpa, Aizawl Mara Welfare Committee hnohta MTP Branch Sub Headquarters tawhta ama phana chyu ta baona pie chyu awpa ta khona, Laisa T. Cassidy, MTP Headquarters agenda a vaw ngiakheipa châ. Vârâh vâ ryurei pahmaohna hneipa châ khai tawhta lôraw kawpa ta a piepa a châ hra. Serial number 101-na liata, MTP Branch to liata Headquarters target tu awpa khona tahpa Pupa Pahmô Hlychho. MTP Headquarters agenda cha aly kawpa ta paryhsapa a châ. Mianona liata sawhkhâ nata abao pasu awpa ta agenda hnei pi ta, he liata heta mia charu pass pa a châ. Vaw reih sala. Miakhana liata MTP Youth Hostel Project Siaha châta tao awpa khona tahpa Satia N. B. Thlapharuo MTP Headquarters agenda cha lôraw kawpa ta a piepa a châ. Mianona liata Khaihra Hall, New Colony he Ministry of Tribal Affairs tawhta project taopa ta sa awpa ta hmalapa châ sala tahpa Upa N. Solomon Beihlotha MTP Headquarters agenda cha lôraw kawpa ta a piepa a châ. Mia 14-na, border fencing he a chakhiena lâta tao awpa ta Central liata tlôkhei ta hmalapa châ sala tahpa Upa Pakhawchaza MTP Headquarters tawhta agenda vaw ngiapa cha lôraw kawpa ta a piepa a châ. Mia 15-na, MADC area chhôh liata Auhmar oblique Sadô râh nata rai hiana kyh liata MTP pahnokheina châ, within bracket letter, lalymâpa châ mawh sy tahpa khona Chholô Sub Headquarters cha lôraw kawpa ta a piepa a châ. 16-na, MADC area chhôh liata Ausa, within bracket, cement work he pho hropa viana contract oblique theka system a siekhei haipa he a râh pôhpalôhpa a hy theipa ta, a rate within bracket no oblique hlaopa ma mo pathi awpa nata head mistri nata helper rate chhôh mo pathi awpa khona tahpa Tipa MTP Sub Headquarters ta vaw pangiapa cha lôraw kawpa ta a piepa a châ. Mia 17-na, eima District Council liata sawhkhâ rai lana daihti liata personal interview he Mara reih cheingei ta conduct pa châ sala, Mara reih thai pasia leipazy cha la lei awpa ta eima MADC nôpawpazy hnohta tlôkhei awpa ta khona tahpa MTP Sub Headquarters Saikao ta vaw pangiapa cha lôraw kawpa ta eima pie. 18-na, Mara râh nochhi thiahra nata, sorry, Mara râh nochhi thiahra nata Lungpher South a sie pahliena lâpi he MADC nôpawpazy a su hiapa ta, a pha via ta tao awpa ta MTP General Headquarters ta hmala sala tahpa khona MTP Sub Headquarters amo tlâ zy ta ama vaw pangiapa cha lôraw kawpa ta eima pie. Kô phuahpa, miathôhna kô phuahpa châta pari theipa adyuhna tahpa cha Upa R. Israel Chariza MTP Headquarters ta vaw ngiakheipa cha eima zydua ta lôraw kawpa ta eima pie. Mia palihna, Sub Headquarters hiana tahpa kha hmô pi ta, he liata heta TC Branch tawhta MTP Sub Headquarters ta ama recommend-na chôchâ reipa châta, he he atahmâ dua hmo liata la a piepa châ vei tahpa ta eima record châ leipa sa ei. Member chachhi kawpazy, kha liata khata padua aw tlyma, patlamâ aw tlyma, a y tlyma, bô kha bô dua sala. Eima recorder-na khata ngiachhie tahpa minute kha miah ama padua awpa kha ta, agenda to liata a move tuhpa, a thôtuhpa, a lâ lymâpa ta, a y kha cha pa pahlei sina. Headquarter agenda châ bâ vâta, kha kha eima hmâ la aw châ sala. He liata, a agenda eima vaw taona chôta a move awpa eima vaw sa he, a agenda thutuhpa châ khai lei vei ta, eima headquarter kha a rai ro na ta, eima taopa kha châ ta kha, pahnopa si kha na kha la, pa pahno thei si la, ei vaw kha. Mic koi kha ta vaw pitu. Town Branch sâksa pi khiahta, sâkha la tu via ta, chavâta tuna chairman khata, rotu awpa officer zy ta, ro daihti liata ama khona ra thei ta ba vaw tao mawh sy ta, chata, patlupa châ vei ta, ta vaw tu ta. Agenda sâkina pa, chhâno khano liata Marasaw nata Siaha District miakhu ta, rairuna chôta, hnohlotuhpa, rairuna chôta hnohlotuhpa, Aizawl Mara Welfare Committee hnohta, MTP Branch Sub Headquarters, Headquarters ta awpa ta, kha lia khata, MTP Branch nata Sub Headquarters na khata vaw pata ta, Headquarters kha vaw my heta pahno ta, eima agenda hi tu khata vaw pata thei ta, ta na u khu lei na thei ma. Chatawhta, ano ta daihti nata su chhôhkha vaw phuah lei ta, nahta ano ta daihti su chhôhkha ba, ei vaw phuah pa, ei vaw pahnosa châ leipa. Kei sâkha ba bai ro su la la. Pata aw, pata la, pata ta. Nâ vaw la nâ daihti la tu la sa ta, ta vaw tu sa. La, ama. Ka lei ta pahno tu minute record kha. Atanoh tu minute record na kha nâ daihti su. Atanoh tu bai. Hello. Ano daihti kha, atanoh tu na ni ne ba, a su kha, ano daihti su kha. Atanoh sâkha ta, vaw bai kha ta. Kha, chipa ta, ma headquarter la vaw ta, agenda ama vaw move ngâpa. Ano ta, he lia mini secretary ta rao ta cha, he lia ta, he lia ta dao ta ta vaw rao ta ta ta. Deikua cha vaw move tu ka ta padao ro ka ta, ma hawh ta ta vaw move ta ta ta, ka lia sa ta, lia ta sa sa no ta, Siaha châ ta ta va ka, lia ta ta va ka vaw correct pa ta ta ka, wa ka ano ka ta, bara si chei chei za ra ka ta, va ka ta. Ka ta no sa. Khiahta la, ka padâ awpa zydua chhao kha, padâ khai ta cha. He keima chei lei ti ta thupa nata, mi thuna va, ko phei ri thupa na cha ta, ma chi no kum ba cha ta chu. Member ta chi vei na zydua, mi chô liata lyna bie cha hlâ pi ta, châ ta, a vei na zy, chô liata, a lyna bie ei tlâ va, MTP General Headquarters vei va nata, keima vei ta. Cha hlâ mi sei, khiahta la châ la, a vaw hia haw pi ta, hlao tlyma, khâ tlyma, pathei khiahta la, a za na daihti ta chu ta, people um zi aw châ sala, cha khiahta la tahmâ, Imphal Sub Headquarters President, Upa C. B. Rathi, ano ta châna mi vaw ta, cha cha eima rei mi va, châna châ aw, zydua ta vaw dua su le, he la tawhta mi chi ta vei sala, cha cha rei mi châna châ aw. Ka sa si da. Abeipa, nôpaw vârâh liata pa. Nâ ngiachhietuhpa châ chhituhna na, nâ ta si ta. He rei na hnu to la ta, ma cha ta vaw sa vaw cha ta. Bawpa nâ ta tu ri zi ta lei ta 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 chhâ ta ta. Nâ ngiachhie thei va si ta. A ri mai ta ki ta ma so pa Krista ma ta lei ki sa la. Abeipa, chyhsa ta tao thei chhôh cha, ryurei ta, na pha na kha liata, tao awpa, ngiachhie ta vaw sa he, tao thei chhôh cha ta. Pôhkha deikua chanô lei ta, y thei lei ta, sia ta, hmô sia ta. Chazata eima ryureipa, agenda vaw pa zydua kha, ngiachhie ngâsâ ta na ta, a tahpa ta eima hmâ thei nawpa ta, thakôna nata novâhna nata sona zy, a thei ta, he eima headquarters liata ma kaw thei awpa zy liana chata ta bi ta, eima agenda hawhta hlaokona, bie kha chhihna châ vei hmô thei nawpa ta, na ku thai lia thei ta eima châ vaw sa. He tahmâ eima ryureina vaw châ sy awpa ta, zâlâ daihti, a zo daihti zy, program hmâ heih awpa châ. Cha daihti liata sâ chata ly cha pangâsâ ta eima zydua ta, reina sy khei awpa na. Cha zydua cha sawchapaw Zisu Krista moh sia moh ti châ tua hia. Amen.